Ya, jalan. Cara mana kursi depannya? Udah nggak? Ya. Weh. Adek, kok, ya, oke, jalan. Ayo, cukup. Ya, oke. Iya, mita ya. Iya. Lihat cowoknya, lihat cowoknya. Ya, duduk. Ya, jolo. Satu, dua, oke. Ayo, mantap. Kasih, Bang. Ndak mau pole kah? Ya, oke. Bicara, bicara, kalau bicara, bicara. Oke. Ini roe, boy, busa-busa mani. Berhenti. Berhenti ki dulu, lihat. Jalan satu langkah baru berhenti. Oke. Lihat ke sini. Ah, ya. Bisa. Ah, oke. Ya. Woi, woi. Iya, bro. Dua, oke. Berhenti, berhenti. Dua, oke. Kamu jokka. Iya, oh, apa ini? Oh, iya, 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 iya. Abali. Jilo ya, ini gaya ro. Iya, iya, iya. Nah, wah, satu, dua, oke. Ini gaya ro, misi bang. Mangojek. Ojek online. Kurir, ya, kurir, kurir. Ulangi, hai, seru, coba. Ya, oke. Ah, ya. Tinggal kami. Lihat, Robi, lihat, Robi, lihat. Dua, ya, oke. Ini kan yang irung sebab koro ya. Sangidi, sangidi. Tidak bang mangkor lah, tidak koro. Lem. Mangkor lalo, koro. Ini. Kamu. Saya. Iyo. Dua, ya. Ini kan yang irung. Ais, man metto macigau.